mieri 2 na biumia 2 bikulukite, Rais Ruto ari kuliungamara na wikira wira ni akari ati barabara ya Kajiado Weru Riga Chogoria ikethira ikinekerwa mukandarathi ungi, indi makira nende utingwi kuoneka kwambiria untu buria muno nindi butiite akari ba Muthambi na Mwikwa kirondene. Akari ba nindi bakwithira bakiurakia ni ati bubwongwa kwithiritwe kwikarika untu buria kinya butumite ugendi na kinya wikimira biondene ya thoko bukethira buri untu bumwe nontu bwa kuthuka kwa barabara. Martin Mugambi na ndeto inkuruki. Ino i barabara ya kuuma Kajiunduthi kuthungira Iriga mwanka tauni ya Chogoria iria itwikite kironda kia muteneka. Warire iri mieri 2 na biumia 2 kuuma wirane bwa mutongoria wa mugongo Ndagitari William Ruto ati akandarasi ba barabara inu bagacokera na yumbe kwithirwa igikirwa rami. Agaturigwa president akua after mieri 2 ri, akeja na gututoneka barabara. Akwathire atia? Nyua ndi muriga, riu nteto cia muthemba uu. Kaya tuki ng'onje cia kamanku ya gutwena, twamuthurire, twamwere kura, twamuchagua e president wetu. Gatubangire atia untu barabara gwatuika wananchi bakunegena, na ona ngithinikagirwa oo. Ndaugire njira ikathondekwa indi na kuma kagita kau mieri 2 ni mithiru, contractor na ti mwiju. Barabara ino ithuritie akari ba Muthambi bariuga mutongoria wa mugongo kabenerie, bakiuragia atongoria bao kuranchukia. Thirikari ituraga gutwaidi igaturuthira mauntu mamega gukura gutikio tworona. Miaka iu yonthe tuthuranite over 20 years. Guti tractor twanona guku kana no katurigarite ona riu. Kinya ndakinga ino, katukuria twierekerete ku, na mbura ithiite kuura. Turigua kuria kungi kuu ndi atuka beca sawa, no ti una ika twi barigaru. Ii ni baumire batwire ethwa bakarutha bakareke, kana batituthondekera, ethwa batituthondekera, ona atigatinda gucamara akiuga anga akeja gutwira anga 2027 akwenda giti anga kia ngavana. Kuringana nabo atongoria ba kaunti ya Tharaka Nithi baba batiri gutindika gwikirwa kwa rami ino kenda kandarathi baomba kwithirwa bagicokera. Riu nduga barabara ino it is a political, ni batige gutwenia. Kareke wa Mbiuki, Kareke wa Mbiuki, MP wetu wa Maro twathurire twendete mono, niwe ugutukinyangira guku, agitwagiria guku. Twina deputy ngavana, Honorable Wilson Nyaga Muisraeli, twina ngavana Muthomi wa Njuki, na barabara tutanona barabara mwanka thaa ino. Kwogu bakerwa babangite bathondeke kwao, twitumie. Uguaya bunene kiri akari baba ikagita ta gaka mbura ithiite kuura, bakiugaga barabara ino ni itumikaga kuumiria into biao bingi bia urimi. Ai thaa ino kuthiite kuura ugu bwana, njira ino yetu itigendeka kuringa mitaro iria i njirani. Ona muntu ta weria atiumba gukinyieria, ithukagira njira na gwitika nau njirani iu ni asara aki twiumba kwithwa tukiona. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.